Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Muazzaz samiin ikram, cabab nojuwan báiyain ókkol, aziyar hotá óbode tinnán mouzur uore. Ekkán óilde gór sindí fore hár, usúnnar fua hoddá loi berar. Arekkán óilde rubba himma rafaatil umma. Arekkán óilde hórole modiyére miçá asír bana, asír mani zuc bana. Hórole modi mozadar zuc bana. Ek nomborot mazé hotá óibode, gór sindí fore hár, usúnnar fua hoddá loi berar yián loiyóre. Gór sindí fore hár hoité tóile buzá zar góror mazé sindí asé. Ze fuawa hoddá loi berai berai rasta rasta gúrer, ítar góror mazé sindí asé, íte hoddá loi ar zonor duare duare sindílla gúrer. Tóile yiánottú murad yián buzáite sair, añára ze Arkanor ze zobinor, zobin yián sindíwala zobin. Kintu añára nizor zobinor, nizor góror sindí iín félaiyére Yahud Nasarar kutta ókkolor háiya añçá iín háibolla bóliyére, ítara oli de iín háibolla bóliyére, hoddá loliyére fakkár bicí córmor hotá. Tóile añár Arkanor zobinor mazé, añár gór yiánor mazé ki sindí asé? Ki sindí asé hoité gile, ek nombor mazé añár zobin yiánor ziín ulama ókkol asé, ziín ammatun nas asé, iín sóho biyagún akser, yani 99%, 99 zon cótor mazé Allar uore iman raké de, biccác raké de, sóhi akida raké de manúic. Tóile yián dhoóñr niyamot, dhoóñr sindí de cíba ziyán iman buli hoó, Allar uore biccác ziyán asé yián. Tóile oinno oinno decór manúic hísafe mizan dite gile, fallat tuli mafite gile, alhamdulillah, añárar Arkanor manúic ehóno foijjonto oinno oinno decór maincóttu bare, hár decór maincóttu bare imanor mazé pakka, akidar mazé pakka. Hábasottún bicí dure, hábasot loi mulowos noó. Yián ek nombor sindí. Tóile aziya añárar bútore endilla ulama ókkol tákiyére, dini ulama ókkol tákiyére, aziya añárattún añárar fuain ókkol oinno oinno decór mazé zaiyére fonná foribólla bóli gúra forer, yani oinno oinno decór manúicor mukóttu yián fúna forer, añárar koum naki bicí jahel, bicí anpor, elemottún bicí dure. Yián fúna ka forer aziya. Dusára nombor sindí óilde, añárar Arkanor zobinor ze manúic asé, ítarar bútore Allah diya lilla filla, Allar waste muhábbot ziyán asé, ze muhábbot tákile Allar arcór sáyar tole zaga dibou, zedin Allar arcór sáya sára oinno sáya no tákibou, édin Allar arcór sáyar tole hát kisímor maincóre zaga dibou de, ér bútore ó duwá manúic, ze duwá manúic Allar waste muhábbot goijjé, Allar waste iftirak óiye, forok óiye. Endilla muhábbot yián añárar Arkanor zobinor manúicor bútore añára dekkílam. Tóile ze ador muhábbot tán, aziya añára oinno oinno koumor hañsé zaiyére bolazuri bík magir goi, hórat magir goi, añár ekká ador gossá na hoiyére, añár ekká muhábbot gossá na hoiyére. Tóile añár góror mazé ekkán adoror sindí accíl, adoror sindí de cíba félaiyére, añárattún oinno oinno decót zaiyére ekká, añárar zin Allar dinor ducmon, ítarattún adoror bík maga forer añárattún. Zendilla Idor din ailé, ekkán example, mesal didde, Idor din ailé farar fuain bekkún fúñs gorí ek góror mazé góille óide, haró fua haró nati góralla hoói edde no fare. Bisá di félaiye sufra, gura fiçe samai hái, ítar mazé kulakuli gorí, añca añci goríyére, thiañ uggúa duwá dile dil, no dile, óto kúci añci gorí agil goi. Hoçé faiba, honó decór mazé deikkó, zetará bidec háçor, honó decór mazé deikkó na ador ibá. Uoror thalar mazé hon táke, nisor thala ola hoói no fare, nisor thalar mazé hon táke, uoror thala ola hoói no fare. Arekkán óilde cíndir deccí óilde ador muhábbotor lilla filla Allar waste ador muhábbotor cíndir deccí ibá Arkanot, e Arkanor cíndir deccí ibá félaiyére añára bidecór mazé añárar ducmon, añárar dinor ducmon ókkol tuáñra adoror bík magir goi. Tesára nombor óilde añárar Arkanor cíndhir deccí. Subhánallah. Añára tó no fúni, góre kere hoó de hondilla, karobar bil hoó de hondilla, faní kina fore hoó de hondilla. Asé honó Arkan, accíl né honó Arkanor mazé endilla uggúa manúic, ze maincóttu ham nái, uwaiccá. Ebba ham nái, guzá za zal mari ekkú mas loi aigiyói, toó nái, hala hañsá za dheñak tuli loi aigiyói, toó nái, murát za bacor fúza loi aigiyói. Uwaiccá táikke honódin ham sára. Añára dekídde aziya, mosolan, aññí zehón Saudi Arobor mazé así, Saudi Arobor manúic bicí cúkkot dahá zar. Ze ebbe cúkkot asé, ítattú no zade 8 baze zaiyóre ofisor mazé boói táikke, 8 gónta dhiuthi haçai asé goforer. Lekin añárar Arkanor manúic ebbe ham nái de, íte gúm zaiyó thaim moton háiye. Sinta nái, hontú ai, hontú loiyum. Endilla endilla ektesádi hísabe saite geleyó añárar Arkan yián cúde cíndhir dhep no, cúnar dhep. Endilla mesal dite gele házaró mesal asé, mesal dite gele añáttu 2 gónta no kulaibó. Zak, ekkán diyan mesal diye yián buzái diyé de, añárar Arkan yián cíndhir deccí, cúnar deccí, e cúnar cíndhir deccí be felaiyóre añára bidecór mazé añárar ducmon, añárar Allar dinor ducmon hañsé zaiyóre cíndhi bikká kuñziri goi. Yiánor hoilde góror cíndhi fore hár, usinnar fua hoddá loi farer. E cúnar deccír, cúnar dhefor cíndhi iín Allar ducmon ókkole hár, fore hár. Iín eri diyére añára aiyére usinnar fua hoddá loi farer. Hotá iín eddúr céc gorír, kiyá lamba gorí bittafsil hoité gele bicí lamba ói zaibi. Arekkán óilde, rubba himma rafaatil umma. Himmot e manúicoré, ummotoré nisottú uor mikká tulé. Qadran wa izzan iqtisadiyan. Himmot hoóde yíane izzot kodor hísabe uore tulé, iqtisad hamani hísabe, doulot hama, tuáñr izzot hamo, iman hamo, iín bekkín hamanir mazé yó tuáñre, tuáñr himmot loiyóre tuáñre Allaye uore tulíbo. Zendilla dhoóñr dhoóñr peheluwan ókkol musolmanor bútore dóro, zendilla Muhammad bin Kasim accíl, endilla, Salahuddin Ayyubi accíl, endilla zetará amsal ókkol accíl, misal ókkol accíl, kafer ókkolor bútore Hitler accíl, endilla ziín amsal ókkol accíl, ítara óde dui háitta dui théngga manúic. Ki loi uiththé de? Ítarar maye ki Hitler banaiyére, Hitler banai biyai de niki? Muhammad bin Kasimre Muhammad bin Kasim banaiyére maye biyai de niki? No. Himmot. Himmot hoóde yían cúde bahaduri, cúde bahaduri no, duniyalla bahaduri no. Yían akhlak aliya. Yían óilde nobowi akhlak, Allar nobir akhlak. Allar nobi bahadur accíl, komzur no accíl, buzdil no accíl. Tóile añárar kaed, añárar kaed ziba, cúde añárar kaed no, cúde íba duniyair beggúnor kaed. Kuffar mucirikin zetará ducmon, Allar ducmon, ítara uddúa íbar Muhammad sallallahu alaihi wasallamore akbar kaed buli ere ítara mane, ehóno foijjonto mane. Mesal ke tour pe, uggúa kitab leikké de Khalidun hoiyére 100 manúicor nam leikké de, tariki manúic, manúic ine nam no buzíbo en hoiyére, ere bútore awwal wahid nam leikké de Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ziba añárar kaed. Íba buzdil no accíl, íbar himmot ali accíl, étolla Allaye íbare duniyar mazé izzot diyé, akérator mazé yó izzot diyé, din zibor nam musolmanor mukóttu no faraibó de no faraibó, kaferor mukóttu de íbar nam no faraibó goríyére, íbar namoré Allah taala ziyada rakí giyé goi. Kiyé? Himmot. Aiyó báiyain, aiyó, gus diyére keilor mazé rosí bañdiyére aiyó, tuwai sai goi añárar thufi hoçé añza felaiyé, añárar matár teikka hoçé añzaiyé, añárar maa boinor gamsá hoçé añzaiyé, tuwai saibá né honikka hono? Asé né cobab ókkol, nojuwan fuain ókkol? Nojuwan fuain ókkol tákile koumor bútore himmot wala, bahadur, maye biyai de, maar zodi gunogan ín, maar amanot, maar zodi koros ín fúñsite mone hoó de, hoó de gele, maye biyai de húnor, maar húnor zodi koros fúñsite mone hoó de gele, aiyó nojuwan báiyain ókkol, keilor mazé bañdiyére, himmotore ali gorí, Allar nobir akhlakore ziyada goríyére, Allar nobir, añárar kaed Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor icára mozin, zendilla gorí añárar hókum goijjé, zendilla gorí dahá de, endilla goríyére, aiyó añárar matár teikka, añárar maa boinor gamsá, asól, cári tuwai sai goi. Endilla onora musolman ókkolor kaed zin accíl, ítarar himmot só goi. Hajjaj bin Yusuf, íba dhoóñr zalem ó accíl, dhoóñr hádem ó accíl. Zendilla Italir uggúa, Itali Rumi uggúa manúic uggúa Arobore uggúa suwar maijjíl Rumor mazé. Toi manúic íba hañdi hañdiyére Arobot aágiyói, hoóde añárar Hajjaj ibne Yusuf tákiyére honó fáida nái añárálla bóliyére. Añáráttu íba táki baade aijja suwar háa foijjé. Ettór mazé Hajjaj ibne Yusuf uggúa manúic diba Rumor baccá dhaki ainné, dhaki aní zibá suwar háiye, manúic íbaré dhaikké. Dhaikké zehón dunízone dhaikké, Rumor baccá íte hoódde mone mone báfedde aijja añáre há felaiyé, fúraigiyé, aijja añáre haçi felaiyé Hajjaj ibne Yusufe. Toi dhaki aiccé tittiré hafer, Hajjaj ibne Yusufe hoódde tui no dhoros, toré aijja no haçiyum. Ettór mazé uitará ar zibá suwar háiye íbaré dhaikké, hoóde aiyére, tui Rumor baccá ítará toré zettór maijjé, ziyántu maijjé, yíantu ettór uggúa suwar mar. Suwar maijjé, suwar mari baade Rumor baccáre hoiyé dé, toré hoóde etolla eri diyé dé, Arobor lói Musolman lói biyadobi goillé ki notija óibo dé, yían tor koumoré tui zanai dibolla. Samne zeno ar endilla biyadobi Musolman lói Arob lói nogoré. Asó né endilla Hajjaj ibne Yusuf, añárar maa endilla fuain biyaiye né, uçó, gúmottu uçó. Asé né endilla? Hotá bicí lamba ói zargói bái, en arekkán hotá ziyán mouzu hoiyí, yían incállah arekbar mazé hoiyóm, hotá bicí lamba ói zargói. Toi añí eddúror mazé hotá céc gorír, búl turuthí óile maf gorí diyó. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.